Je vais... Merci, hein. Merci à toi. C'est Sona qui te dit. C'est Sonia qui te dit. Si, si. Je voudrais reprendre quelques éléments de la vidéo que vous avez vue. Riprendo alcuni punti, elementi del video che avete visto. Donc, les activités des enfants dans le premier lieu et dans le deuxième lieu que vous avez vu. Le attività dei bambini nel primo e nel secondo luogo sont encadrées par un rituel d'entrée et par un rituel final. Sono inquadrate da un rituale di entrata e un rituale finale. Dans le rituel d'entrée, il est toujours nécessaire de rappeler que ici c'est un lieu de jeu. Nel rituale iniziale è necessario ricordare ai bambini che quello è un luogo tempo di gioco. De ce fait, dans cet espace, il y a de la loi et des règles. In tal modo si annuncia che in quello spazio c'è una legge e ci sono delle regole. La loi de ne pas passer à l'acte, c'est-à-dire de ne pas agresser. La legge di non passaggio all'atto, cioè di non aggressione. Agresser par geste ou agresser par des paroles. Aggredire tramite gesti o parole. D'autre part, il y a des règles. D'altronde ci sono delle regole, mais elles sont plus souples. ma le regole sono Par più exemple, morbide. C'est la règle de passer d'un lieu dans un autre. Cioè c'è ad esempio la regola di passare da un luogo ad un altro luogo. Et là, il est nécessaire d'une certaine souplesse. E in tale passaggio è necessario tenere una certa morbidezza. Parce que certains enfants ont des difficultés à laisser la dimension émotionnelle et symbolique du jeu. Poiché alcuni bambini possono avere delle difficoltà a lasciare immediatamente la situazione emozionale di gioco. Voilà. Donc, il y a une souplesse à avoir. Quindi c'è da tenere una certa morbidezza. Il y a un rituel final. C'è un rituale finale. Le rituel final, c'est une histoire. E il rituale finale è la storia, è una storia. C'est une histoire. Une histoire que j'appelle un jeu de réassurance profonde par le langage. Una storia che definisco come processo di rassicurazione profonda tramite il linguaggio. Alors, jusqu'à 3 ans, Fino ai 3 anni les enfants vont jouer principalement giocano in modo particolare des jeux de réassurance profonde. dei giochi di rassicurazione profonda. Se réassurer par rapport à quoi? Rassicurarsi in ordine a che cosa? Par rapport à la peur d'être détruit, In ordine alla aggressé, paura di essere distrutti, aggrediti et par rapport à la peur d'être abandonné. e in ordine alla paura di essere abbandonati. Tous les jeux de l'enfance avant 3 ans ont ce sens. Ogni gioco del bambino fino ai 3 anni ha questo senso. Et ces jeux peuvent perdurer évidemment dans le temps. E tali giochi possono perdurare evidentemente anche nel dopo tale età. Tous ces jeux de réassurance profonde Tutti questi giochi Sono di liés rassicurazione profonda sont liés aussi à la présence et à l'absence, sono legati altresì alla presenza e au perdu et au all'assenza trouvé. e al perduto e al trovato. Ce sont les jeux de cache-cache,
sono i giochi di nascondino, ce sont les jeux de plaisir sensorimoteur qui permettent à l'enfant d'affirmer son unité du corps, sono i giochi di retrouver piacere son unité. sensomotorio che permettono al bambino di affermare il proprio voire de corpo retrouver son unité e du di corps. ritrovare attraverso le varie sensazioni l'unità del proprio corpo. Ce sont des jeux d'enveloppement, Sono i giochi di avviluppamento, ce sont des jeux d'identification à l'agresseur, sono i giochi di identificazione all'aggressore, parce que dans l'histoire de l'enfant, poiché nella storia del il y bambino aura toujours un agresseur. ci sarà sempre un aggressore. Cet agresseur, il prend ses racines Tale dans aggressore les tensions du corps pendant les premiers mois de la vie. prende origini o ha le sue radici nelle primarie tensioni del corpo Dans les premiers vissute nei primi mesi Ça di veut vita. dire que l'enfant vit un agresseur interne corporel Ciò significa che il bambino vive un aggressore interno plus ou moins corporeo intense, più o meno forte, mais qui n'a pas de nom. ma che non ha nome. Mais progressivement, l'enfant va identifier cet agresseur. Ma progressivamente il bambino identifica tale aggressore, En s'identifiant au loup, à l'ogre, au crocodile, à la sorcière. identificandosi al lupo, all'orco, alla strega, al Et coccodrillo. ce ne sont que des métaphores Et- de la relation délicate, voire douloureuse, vécue avec les parents. E tali identificazioni non sono altro che delle metafore del corpo in ordine alla relazione quelquefois talvolta dolorosa Difficile ou douloureuse o avec les parents. difficile vissuta con i genitori. S'identifier à l'agresseur, c'est maîtriser l'agresseur. Identificarsi all'aggressore è padroneggiare l'aggressore Donc c'est ne plus avoir peur e de quindi è non aver paura o minor paura di tale aggressore. l'agresseur. C'est bien pour cette raison que tous les enfants du monde entier jouent je Ed è dirais, à per l'agresseur. tale ragione che E- tutti i bambini del mondo giocano a giochi Encore Une dell'aggressore. évolution importante au niveau psychologique, c'est le passage de l'agressé à l'agresseur et de l'agresseur à l'agressé. Una tappa importante nel gioco di identificazione all'aggressore è il passaggio dall'essere aggredito all'aggredire o viceversa, C'est-à-dire le changement de rôle. quindi il cambio di ruolo. Il y a donc un final qui est un rituel, toujours une histoire. C'è quindi un finale che è un rituale Mais- ed è dato da una storia. Une histoire qui doit lever un peu la peur, Una storia che tuttavia deve alzare un po' la paura, la peur d'être poursuivi, la peur d'être détruit, La d'être pau- agressé la et la paura peur di- d'être abandonné. Mais la paura di essere inseguiti, abbandonati, perduti, ma les enfants doivent trouver des processus de réassurance. i bambini devono trovare tuttavia dei processi di rassicurazione. Donc c'est une histoire interactive. Quindi è una storia interattiva. Je vais vous raconter une histoire. Vi racconto una storia, Une partie de l'histoire. una parte di una storia. C'est l'histoire de Poupoune È la storia di Pupun et de Graham Groom. e di Graham Groom.
Poupoune, c'est une petite fille très méchante, Eh, selon sa maman. Pupun è una piccola bambina molto cattiva a vista della madre. Et la mère excédée dit à Poupoune, La mamma dice a Pupun: tu sais Poupoune, si tu continues, sai Pupun, se tu continui così, j'appelle Gram Groom et il va te jeter dans la rivière. chiamo Gram Grum che ti getterà nel fiume. Un jour, Un giorno, toc toc, la porte s'ouvre. e la porta si apre Gram Groom. e appare Gram Grum. Che è così, come lui ha detto. Il entre dans la maison, Gram Grum entra in casa, il ouvre un grand sac, apre un gran sacco, il prend Poupoune, prende Pupun il la met dans le sac, e la il ripone ferme nel le sac, sacco e il met chiude il sac il sur son épaule, sacco, mette il sacco in spalla, il sort de la maison esce dalla casa et il s'en va vers la rivière. e si dirige verso il fiume. Second épisode l'année prochaine. Seconda parte per l'anno prossimo. Alors, ainsi, la peur d'être détruit, hein, c'est la peur d'être détruit. E, Ainsi, c'è in questo caso la paura di essere distrutti. il est possible de demander aux enfants Et leur tellement- propre processus de réassurance. E in tal modo è possibile chiedere ai bambini di esprimere i propri processi di rassicurazione. Que va faire Poupoune si elle est jetée dans la rivière? Che cosa farà Pupun se viene gettata nel fiume? Et chaque enfant, alors, a son propre processus de réassurance. E ogni bambino, secondo il proprio processo di On rassicurazione, regroupe les idées dirà delle cose et on continue l'histoire. e si un autre raggruppano le episodio. varie idee e si continua la storia organizzando un nuovo episodio. Cependant, il y a des précautions à prendre. Tuttavia ci sono delle precauzioni da prendere. C'est-à-dire que notre narration Ed è doit che s'adapter au groupe d'enfants, d'abord. il nostro narrare, C'est-à-dire- cioè la narrazione, deve Il adattarsi y a des groupes allo d'enfants, stato del gruppo dei bambini. qui sont plus fragiles que d'autres. Nel gruppo ci sono bambini che possono essere più fragili di De altri. toute façon, nous nous adapterons toujours à l'enfant le plus fragile du groupe. E tuttavia noi ci adatteremo la narrazione al bambino più fragile del gruppo. Celui-là, on le reconnaît tout de suite, ou celle-là, on la reconnaît tout de suite. Tale bambino è ben riconoscibile subito. Dès que vous levez un peu la peur, Nel momento in cui voi Cet enfant- sollevate un po' più il senso della paura, cet enfant vient s'asseoir sur vos genoux, questo bambino corre a sedersi sulle vostre ginocchia, vous met la main sur la bouche, vi mette ou se la met les mano doigts dans les sulla oreilles pour ne bocca pas entendre. o si mette le mani alle orecchie per non Donc, sentire. ainsi, vous savez quelle intensité ne pas dépasser.
E quindi in tal modo voi capite quale intensità non dovete superare. C'est aussi très intéressant d'observer les enfants dans cette dernière partie de la séance. È importante osservare i bambini in questa ultima parte della seduta. Il y a des enfants qui écoutent l'histoire Ci sono dei bambini che ascoltano la storia avec une certaine tranquillité. con tranquillità, una Les certa émotions tranquillità. sont sur le visage, Le emozioni sono espresse tramite il mais il viso, n'y a pas, je dirais, une gesticulation. ma non c'è un gesticolare. Ces enfants-là sont déjà capables, à partir de la 5e année, de décentration tonico-émotionnelle. Tali bambini mostrano di essere già capaci a partire dai 5 anni di un certo grado di decentrazione tonico-emozionale. C'est-à-dire que ces enfants vivent ce que nous allons appeler une motion. Significa che tali bambini vivono ciò che può essere, che definiamo mozione. Une motion, c'est-à-dire un mouvement intérieur tonique et psychique sans manifestation, sans trop de manifestation extérieure. C'è un movimento interno psichico e Sans trop de manifestation extérieure. senza troppa manifestazione esterna. Extérieure. L'école maternelle ne devrait-elle pas être ce lieu où l'on aide l'enfant à acquérir la notion de motion? La scuola materna non dovrebbe essere quel luogo in cui si aiutano i bambini ad acquisire la nozione di mozione? Personnellement, je le crois beaucoup. Personalmente io lo credo. Je voudrais aussi ajouter par rapport au dispositif que vous avez vu. Voglio aggiungere qualcos'altro in rapporto al dispositivo che avete visto. Donc il y a deux lieux. Ci sono quindi due luoghi. Dans ces deux lieux, In questi due luoghi, l'enfant a la capacité de se représenter. in questi due luoghi il bambino ha la possibilità e capacità di rappresentarsi. Le premier lieu, je l'ai appelé le lieu de l'expressivité motrice. Il primo luogo l'ho chiamato il luogo dell'espressività motoria. Le deuxième lieu, nous l'appelons le lieu de l'expressivité plastique et graphique et langagier. E il secondo luogo l'ho definito il luogo dell'espressività plastica e grafica e langagier. Linguistica. Voilà. Jusqu'à 3 ans, Fino ai 3 anni les enfants peuvent utiliser les deux lieux simultanément. i bambini possono utilizzare, investire i due luoghi simultaneamente. Ils peuvent passer facilement de l'un à l'autre lieu. Possono passare quindi facilmente dall'uno all'altro, à la condition a que le matériel reste dans chaque lieu. condizione tuttavia che il materiale resti in ogni luogo. Ainsi, d'un jeu de réassurance profonde, In tal modo, da un gioco di rassicurazione profonda, ils peuvent passer immédiatement donc à une expression graphique. il bambino può passare immediatamente all'altro luogo in una espressione grafica. Dans l'expression graphique, il y a un graphisme très important A livello di espressione grafica c'è un grafismo molto importante. c'est la forme circulaire fermée. Ed è l'arrivo alla forma circolare chiusa, Avant la 3e année. prima dei 3 anni.
là nous avons la preuve In quel que senso abbiamo la l'enfant est prova, capable de représenter son unité. abbiamo la prova che il bambino è capace di rappresentare la propria unità. Et c'est à partir du cercle fermé que l'enfant va pouvoir construire, je dirais, la représentation de lui graphique. Ed è a partire dalla chiusura del cerchio che il bambino potrà avviare la rappresentazione di sé. Voilà. Maintenant, y a-t-il des questions? Pardon, y a-t-il des Ci questions? sono domande? Je vois que... Avez-vous des questions? C'est un peu difficile, mais bon. Forse è un po' Oui, difficile, un peu ma, difficile. ma Par rapport à la nudité des enfants, in rapporto alla nudità dei bambini. bon, c'était une salle bien aménagée dans laquelle j'ai travaillé une trentaine d'années. Mi riferisco a questa sala che avete visto, che è un'ottima sala in cui ho lavorato per più di 30 anni, Donc une salle bien équipée, chauffée, una sala ben equipaggiata di materiali e riscaldata, qui était devenue un vrai laboratoire, si vous voulez. che è diventata un vero e proprio laboratorio. Et je ne demandais pas aux enfants de se dénuder, Euh, seulement de quitter les chaussettes, les chaussures et les chaussettes. Personalmente non richiedevo ai bambini di spogliarsi, ma solamente di togliere, Voilà. prima di entrare in sala, scarpe e calzini. Compte tenu de la chaleur, de l'activité motrice des enfants, spontanément ils enlevaient les vêtements, mais la nudité totale était interdite. Tenuto Voilà, conto del calore C'est ça. e progressivamente del riscaldamento, del sudare dei bambini durante le situazioni, spontaneamente i bambini si spogliavano dei vestiti, Voilà. ma la nudità totale Était era vietata. Voilà. Il faut comprendre que la pratique psychomotrice éducative, comme nous l'avons conçue, È necessario comprendere che la pratica psicomotoria educativa, come l'abbiamo concepita, doit faire partie d'un ensemble pédagogique cohérent. deve far parte di un insieme pedagogico coerente, Où l'enfant est au centre du dispositif éducatif. in cui il bambino è collocato al centro del dispositivo educativo. Et l'enseignant, éducateur, pédagogue, E l'insegnante, educatore e pedagogo est celui qui Ecco. saura aider les enfants à s'extraire du vécu. è colui che saprà aiutare il bambino ad astrarsi dal proprio vissuto, À se dégager de l'expérience et du jeu a separarsi dall'esperienza di gioco par l'intermédiaire du langage tramite oral, la via del linguaggio orale puis progressivement du langage écrit. e progressivamente del linguaggio scritto. Il faut du temps, È necessario del beaucoup tempo, de temps, molto et ne tempo, pas précipiter l'enfant e non precipitare il dans bambino des activités cognitives excessives in attività cognitive eccessive, inappropriate a lui. comme c'est aujourd'hui un fait évident. Come avviene oggi, Va. ed è evidente, Mais aider l'enfant à rester un enfant tout en devenant progressivement un élève. ma aiutare il bambino
aiutandola a restare bambino, ma allo stesso tempo progressivamente diventando allievo. ouvert à la culture. Qui allievo aperto alla cultura. Il n'y a pas d'accession à la culture Non c'è accesso alla cultura si l'enfant ne vit pas dans un espace de sécurité, se il bambino non vive in uno spazio di sicurezza affettiva, de loi di legge et de culture. e di cultura. Éduquer, Educato c'est de l'amour, de la loi, de la culture. educare è nell'ordine dell'amore, della legge e della cultura. Là, je m'adresse aux parents. E in questo mi indirizzo soprattutto ai Et genitori. si je m'adresse aux éducatrices de la crèche et de l'école maternelle, E indirizzandomi alle educatrici dell'asilo nido e della scuola à mon dell'infanzia, avis, il n'y a pas d'éducation a mio parere non c'è educazione s'il n'y a pas la tendresse, se non c'è tenerezza, la chaleur affective, il calore affettivo, la loi, la legge, les règles le regole et la culture. e la cultura. Donc la pratique psychomotrice doit se concevoir dans cet ensemble cohérent pédagogique centré sur l'enfant. Quindi la pratica psicomotoria deve essere concepita in questo insieme coerente del contesto educativo. Ainsi, pouvons-nous parler de l'attitude E di seguito è necessario quindi parlare dell'attitudine du spécialiste dello specialista de la pratique psychomotrice éducative. della pratica psicomotoria educativa. C'est d'abord È innanzitutto être capable d'accepter la pulsionalité motrice de l'enfant Et et les décharges émotionnelles. E Et ce n'est pas rien. innanzitutto la capacità di accettare la pulsionalità motoria del gioco del bambino, e questo non è poco. Parce que, en général, les enseignantes, les éducatrices de la crèche et de l'école maternelle n'ont pas reçu cette formation. Poiché in generale le educatrici dell'asilo nido e della scuola dell'infanzia non hanno ricevuto una tale formazione. Je pense aussi qu'il est nécessaire d'assurer la sécurité matérielle, physique, matérielle de l'enfant. Penso sia altrettanto importante assicurare la sicurezza fisica, materiale dell'ambiente in cui il bambino è collocato. Et puis je retiendrai la sensibilité émotionnelle à l'enfant. E poi ritengo importante la sensibilità dell'educatrice all'emozione del bambino. La chaleur. Il calore. La chaleur des gestes et la chaleur des mots. Il calore dei gesti e della parola. Cela n'exclut pas, à certains moments, la fermeté. E questo non esclude che in alcuni momenti l'adulto affermi la propria fermezza. Mais c'est une fermeté pour faire grandir l'enfant. Ma è fermezza per permettere al bambino di ingrandire. Afin qu'il perdure dans la dimension symbolique. Per permettergli di perdurare nella dimensione, di progredire nella dimensione simbolica. Du jeu. Del gioco. De l'expressivité. Dell'espressività. Et du langage verbal. E del linguaggio verbale. Je vais terminer par une petite séquence. Termino presentando una piccola sequenza d'un jeu de réassurance profonde.
di gioco di rassicurazione profonda. Vous connaissez ce jeu. Voi conoscete questo gioco. C'est encastrer et séparer. È incastrare e separare. C'est réunir È riunire et désunir. e disunire. Cela fait référence, E ciò fa riferimento certes, à un jeu, au jeu de réunir son corps, certamente al gioco Mais di riunire il proprio corpo, ce qui est sous-jacent, ma ciò che è c'est soggiacente que lorsque l'enfant réunit, è che nel momento in cui il bambino riunisce il y a la présence de l'autre c'è la presenza qui est dell'altro absente, che è assente, et lorsque l'enfant sépare, e nel momento in cui il bambino separa il y a la perte de l'autre. c'è la perdita Cela veut dell'altro. dire que par un jeu aussi simple, Ciò significa che tramite un così semplice gioco l'enfant se représente, il bambino si et cette rappresenta, représentation si est rappresenta liée e questa rappresentazione è legata à la présence a presenza, réunie, riunire, à l'absence all'assenza, désunie. disunire. C'est bon. Con i secchi. Ensemble, réunis, Insieme, riunire, séparés. Ah, Séparer. séparer et réunir. separare e riunire allo stesso tempo. L'autre enfant vide et remplit. C'est la même chose. L'altra bambina svuota e riempie, è la stessa dinamica. Réunir, Riunire, séparer. separare. Ce seau était un peu cassé. Si accorge che è un po' rotto il secchio.
rythmé. È ritmato il gesto. Stop. Ça va bien, stop. Voilà un jeu tout simple Un gioco molto qui semplice correspond au jeu de vider-remplir, che corrisponde al gioco di vuotare e riempire, de séparer, de réunir. di separare e riunire, Et tous ces jeux font référence au corps et à la présence et à l'absence de l'autre. e questi giochi tutti fanno riferimento al corpo e alla presenza e all'assenza dell'altro. Eh bien, je crois que nous allons arriver à la fin. Je voudrais Penso che siamo arrivati al finale. seulement vous dire que à Milan, il existe une formation à la pratique psychomotrice au couturier. Voglio dirvi che a Milano esiste una formazione alla pratica psicomotoria o couturier, Au CNRPP, al CNRPP di Milano, Grazia Cenerini est la directrice et di présente. cui Grazia Cenerini è qui presente ed è la direttrice. La semaine prochaine, je serai au CNRPP pour un séminaire sur la thérapie, c'est-à-dire sur la pratique psychomotrice thérapeutique. Prossima settimana sarò a al CNRPP per un seminario sulla terapia. Voilà, je vous ai parlé. Vi ho parlato